Ga ku yanqandu be deberni, ande i digalle maxu ke ŋa nanti fo ani gamana xo kofo merti ke ŋa, o yimme duru ŋa me xatana xo dogumo ŋa ɲi me xatana, gamana xo ro mo xatana moxo be. Yella andi digalle maxu ti ke ŋa ba? Alors, parce que an ŋa tu yere, comme a ga ŋa be sitini ku kamma, fofo gani waju dumbe nta gaba teren kam. Bon, fo be gani xo info ŋa na ɲi da batte, wala ŋa na ya xanji ŋor do ke be batte. Bon, siti ɲi me na ŋa bo moxo be. Alla nta su teren kam. Men ke yi me gari ku xirsu xir fofoy. Ɲagari xir fofoy. I mu da ma falle fanan. Parce que ŋa na xir ke be, na xilli principe ke be o ga bira kamma ye. O ga principe ke be wutu na arti debu kuya. Na futu gayi, na daga taxu, aywa, ke ɲaki, na daga taxu ke gide salfu ya. Sénégal xalle ke, téléphone da murin da na directement. Mais mu da mi xilli fofoy. I gere, o di gere me so ken. D'accord, o da non pamu, kenne juste na yere ko, juste sanction ke no kun keta. Donc o da non ke labandi, a da non ko ŋo do non pamu. Bo xa de mu ken kono, nanti o nan toxo me xatana, bo kenne parti misi misen gobondini a xo larande bugumu ku ge ɲo xatana ba kofoni ku noxo. Ken ga na ro kofonta bonno. Bo gelli ga ma ken pamu, lenki CEDEAO Mali su ga ma famu, CEDEAO ga de Mali sanctionné, bo nga simma wo su de ken pamu. Donc nke digame, non ken pami, nga simma yimmeni haro ga ma digamu, xatanden ke, bo i da conséquence ŋori, a ga na ɲa daxani su, daxani ku sere, sefen taxa ɲani ya ko, parce que an ga na sere yan kan deux fois, trois fois, i me ya guna nan digamu dono. Non ca civilisation ken kara. Donc ke ga mulla na noqu be famu, Soninkara yimme lenki. Soninkara yugo nda yaxare. Gollu be ni ga ɲi ɲana debu ku noxo, soro laga i katu, i jogi, soron xata baka debu ku i kanin kara. Bo debu yogo ni giri kun toxa sagene, i daga taxu mambiri, bo kunkun o surtout o de famu, hadamaren maxu noxo nanti kun taxarini. No hinne ŋa do suraga. Wallahi ya akhi, yere, ŋa la nan ke so ke timana nan pak toxo quoi. Ken kota yogo din xiri nanti i baga xala. Adal fone ken kota fe. Nanti ke baga xala, xirse go fati, xirse ke i bara, deb dun kon bara i ga buli deben xabureni. I obligé na bulu kan noxo ɲa yi. Nkora wo jokke jabina, ado wo jonya war kati nkora wo jokke jabina. A falla ɲinginda xongi sikka yugo keya. A xosi yille wojo tan wali tiger kebe kunganda am sexe yaba. Bo i kata i kora foto, parce que fini yogo ni hakati gana kungi xoruna nga kelen danga. Bo an ga na jabindi tan na xosro jelgi. A diga me ken tongunya jonga din cikka ya nanti no kelanti ɲan debe no, kelanti ɲan Soninkan debe no. A ɲa o ku ya xala. Bon, a falle nga wojo ke jabini. Wallahi ya akhi, ndi simu fike ɲange sasa ay sino fili bak. Ngir jabi ti digame be. Nta da ke ga ɲa debe su noxo. Seren nan kara nambara ambuli xaburene, parce que a ti fet kome a ga ɲa debe su noxo. Sere su ga ken debe yimman kaxunga. Tu vas payer le pot cassé. Har soro, har Allah na me jo fananga. Ça, c'est sûr. Allah na me jo fananga. Daru, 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 no sere ke fete me. Parce que ndi digame ke filan ko adanga. Nta ga ɲa jamane su noxo. Jamane ke xirse nga ma réagi su. Amene jamane ke xirsun kitana. A ga ɲa debe su noxo. I gar sere xata baki kanga, na sere xata baki soxante, na sere keri, na kagumen keri baki ro mun noxo. Xam fofo debere. Allah na tambun tugana nga har soro gantono sere be ni la game debere. Ken kota i ti Mali président xase yogo kara. Tare mun korrini a firindi raxenga. Sere ke xosu wo jon xay katinga. A ti ustayi, boru mu nanti Mali tunka ɲugo be ga ɲi taxunu i gare yugo ke i ga bara bulni kan noxo. A xa ga kara Mali ko mbararo mun gar na bulu, a bulu ndeng. Mais nti, tambun tuken, tambo ɲa. Tambun, pourtant ɲin ke mungu do xibar ke, mais a xi ke andin cimmandi. A ti bo ande sima ku ya ko me banti ya ko ngme. Ya ko ngme. Tunka ɲugo ke be ga ɲi taxunu wa ga ma foko. Xirsen nan cari debe noxo niro mundi kismorun cara. A ga kara i barana mbuli ken debe noxo nga parce que a ti feti kome ken tunka ɲugo gana kara, il faut ka kara barake Allah na tagumance ko koy soronga. Mais deb dun ko mbala ta xaro munga te labulu. Ah, c'est la même chose. Ame a fayke. Soninkan debu ku suwan texi maxa. Debu mu kudo almamini kudo fo suwan texi maxa. Fofo ga ɲa debe su noxo na fatilani tafsir ga sobo ku. Fo ga ɲa debe be noxo ŋo ntaxa mula debu ku toxoni nga kongini. Mais il faut ku soro kuna mbogu a nan tusi xurungun kamma na du saga Allah. Geli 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 Allah Firawuna nin kiye. Allah ni kundu ay. Allah ni kundu bana debarna. Debe su, xa ga taxu debe ke noxo ŋa, i ga ri gambane renmen kuma ji ŋa, i ga ri kuma yigande ŋa, i ga ri kuma butikini ŋa. Debu gumu kudo almamini ko xarina kota, a me kota kita. A me, a fet xo a ga ɲaana xo i ga mpungu me, i ga loxo me. Non, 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 a me yimmi a ɲaana. Mais a ga na ɲa, a dangini soro ku haqilu ŋa ko. Hitler ga taxuno kota be nanti ti fofo gani juifu ɲa bo ini raga, ini bi, ini sedi, ini ɲa kundu, parce que c'est pas xabila sobe fe. Hitler di xabila mu ma. Fofo sitinten ga ɲi Hitler ya. Na fata bayi le me, a kawu le me, a yimme, a kaya, a xabila. I ɲame kamo. I ga ri juifu ni kuro fur ken xo ni bi moxo be i me de. Hitler i me di groupe ke di me bi kundu. I di yittu funtu ɲa wutu nan daga kafu noxo ŋa na non tu exploser. Kuna laladini ɲa, kuna laladini ɲa. Geli, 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 fike fana ŋo ga wunu kat debu kuya. O ya xen fiye go a serlant gemme ke. A xin tindinde go nan tingide ge o debe ŋa. Ngere go kara ngere réaction ni be ni wori. Wallahi ya akhi, n daga taxu kompe ɲa noxo ŋa. Mu, parce que wi haqati ndangin ke maxa yo. Lanta, sere lanta, fofo lanta xarini duna ya ngin ke windini ke ta wala ngin coyindini a ga fati nga mulu nan coy haqati be. Mais, nde famu ta nanti, nga sare debe be, nga sare jamane be, nga sare ɲiɲe be. Yo. Jaxalla ma tuwaxu su kiniya, tuwaxu be, hadamaren ga n xaw funtini bakano, an ga n bire ndebere. Parce que tuwaxu xor, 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 xore ke, ken na larje xeɲa. Mais tuwaxu fana be, hadamaren ga n xaw funtini bakano xo ŋa. Yo. A yani, hadamaren na hadamaren ɲa. Yo, yo. An ga ri fofo famu ke ga fe. An ga na sembe kita, wala an da tuwaxu kita, wala an da mere kita, an xusa ngiji me ɲa bagandi nan teng miskine ni ŋa. Yo. Non, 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 an do ken ta kalla, an da ta kalla. Donc, nga réaction ni be ni worno ŋa, nda famu nanti fini be ni ge ɲi kongo nanti ɲa yere, ila ɲani ya. Kiyandi ncinondi quoi. Na laban xadanga ta nanti, gambana xu, on tongu ɲa kamma. Bo xirsu ku noxu be gani, nda simo o dunon jabi. Xirsu ku ŋi dorono, yin dorono. Gambana xure me suru xoye mo dom jofeni ŋa. La preuve, ɲaki, ado Gide Salfo, ado Gayi. Bon, nke, peut-être, modegi kani ŋa bara. Mais, ngene xiri, irini min noxu wa. Do gambana xo xanuwe ke da, do Soninkara xanuwe nda ŋa, do ono mane deberini, o kat mane deberini sasa. O do debu ku ga gemme, o do kani ga gemme, o do jamanu ga gemme, gambana xure me ga noxu su tora ga jofe, wala ga tora ke kitana moxo be na baga kamma, ke be ga bone o ga sagane. I di, ke peut-être ke bana nta ndi lemna xo ngene xiri nari, o na ta gono ara ini kon me fi gab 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 kamay. Ken peti kumbane har ken koto ndo xirse go taw xal ɲoro xirse ka Allah ga no da a tanga. Ala si ko nate. Presque adi mpa ban jotay. Mais ngire ga bomu ko ndaga kuɲa kanga, mais a gari debe ka adi debe mu ma ɲa délégation ŋutu na li kirin maxin kan noxo ŋa. Hari, peut-être an xori mpa. Bon, Bacili, ki anta wona famu, inshallah. Tourna ke xadi, an jo fe sebo ko, anti gana giri, peut-être sebo kun kon lay ɲamana, ila fi ke ɲamana. O di ken xawri, Allah garantire, angi jofe sar debe ke lani. O di wore, an puti nan jofe seboku. Nanti gelli gana durxoto, i kulla ɲana sabo fi ke ga ɲemene. Yelli ken xa, o kuma ken famu de, mo lemina nga kulungo marege no nga, o xarambola gunda. Wallahi non patan pancino do na famu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. La budda yere ona lo tariku na fini fini wonti kongo. Kudo ga kurna kamma fulmane Soninkara tariku ke an ga ta angari ɲanga ɲa. Siri kenci kana maro sa. Soninkara tariku ngari ɲanga ɲa fulmane. Mais ana laba Sudan nanti soboku yani simani. Bacili ga ni gajaga ad mere ni yakita. Bon, a filan nen xadi, Soninkara composant di moxo ke. Soninkara composant di moxo ke. Duna civilisation cu bagaya noxo. Mais tourisme ni ndo juleni nga mule na bonondi, ni domine, i gari, i di komaxu ndo horaxun kafe. Komaxu do horaxu me ɲi Soninko ladan noxo. Mais sakke, tege, garanke, kunu mecci xor, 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 xoro ɲa duna ga sikitiya. Duna ga sikitiya, ouais. Donc, ku kundu sasa, manen tigi wo goto la to bak kuncuya, parce que Soninko ku gara i dina ŋut serebeni maxa, ado serebeni gari coloniser, ado serebeni gari i capitaliser, ado serebeni gari xoro nanda gi ɲa komo. I gari ga mulla na système ke bonondi lew, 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 lew. I do horaxu ndo komaxu lano. I do dina noxo noxo yogo na kiniya, i do démocratie noxo noxo yogo na kiniya. Ke ɲa sababu horaxu ndo komaxu anta la kitabe. Anta hadamre maxu noxo. Soninkara ken composition moxo. Sakko, Togo, Garanko, kuɲi mecci xoro gumuɲa. I ga debun cigini, i ga jamanun cigini. Bon, ari xadi, sobo ku tarixu ke, ante law tuma sebe ya, tunka ɲaxare be ge ɲino, i ga tina da Balxisa. Bon, ken gile ɲan forma. Na labanda Sudan tananti, ndi simu kenti muku gajagan ke sunanti, sobo kun ko kuwani, i ga tini danga, Simani. Simani. Ouais, ouais. Bon, kun Simani yani, i ga, ya foni gajaga, i ga ti Bacili hakati go dangi, kuma xudo hora ku gamro golle ke no xonga. Sakki gana girinantaxu Gajaga noxu ŋa nanti fofo deberna, deberna. La preuve, sere be ga Gajaga tu formane. Sere go ɲino i ga tini jabe sakki a taxunte ŋa ɲi kuŋani. Soxoye, tubabu ncoxoye ke, jardin xibare ke. A yandirti Soninkaray. A da geri, tubabu ni ŋeti, mais an ke rondon Soninko noxon kamma, parce que modini kudo debu muku inti dungene folle me ga fen. A ti ke gana daga debe suwa. Debe ke soronga mu dungi danga. I di gana ɲi fetene me, debu me be gano, i na toxonda jamun cu sancene. Parce que ay tu i gen kebe, sakke ɲana, a taxunte ɲi kungane, i ga tana jabe so, jabe sakke, sakke ɲana, a bur jungiri sabo quoi. Mais a ɲa kundu ɲa, an posé Soninkara mu ma, Soninko na jardin de bari, na pompe ley, ke ɲugo andirti Soninkara. Awa xabila tan suda galli, folle maxum ponne gan kamay, inti dungen. Pourtant i jomu ɲane, i xeeri ɲane. Bon, an maro gamana ke xadi, Monsieur Bacili, o do mugu dogu yogoni ga kongo nanti woyi, xa giri moxo ke amu gobu, parce que digame ken xawa, xa ma ɲirini fe, xa ɲirina kongo danga, bano go sage, o go sage me sara dini. Bon, a wuti moxo ke amu gomu, xa ɲirina kongo da, o ku yimme an xawa na ko. Est-ce que i da ken digame xa sa ante? Non, ken ŋa, an ŋa tu ken ŋa sasa. On to tamperdini nan cafe do kun, parce que yimme le gara famunu, automatiquement nanti gare nduro ɲa ko, gare be gani lanta hara kon sella. In kon kompon noxo. Ay xoy ga ɲi taxun debu kuno xoy ga tini bo, ko mo ɲani ga mudungo ɲa. Mais i gana daga gouverneur illa, i na fe. Tongu. Tongu ko ŋa na durante. Tongu ko ŋi birente. Tongu ko ŋi noxunte. Tongu ɲan xawnan ko ŋi noxuncuya, ayan xawnan ko ŋi biresu, an xawa seren cuna ko. Ser sugar tongu ko an xawna ke ɲa ko. An xawa kama ɲana ko. Ken ŋa an to juwana. An to harani bi mu kuy me. An da manna wori komi ke volontaire ya numéro 50 euros li sasa nan tallan kana yogo ti i volonté ke 50 euros. Bon, kursu ku yogo ni xaye ke volontaire ya me dunge te. A xa oti ya gambana ko sasa. Fona fo a deberi dunana kentu nan tola foda. Sere ke tallan to foda. Fo nan bu noqu ke ɲa kita angla fo deberi te. Azib. Bon, an da manna wori ti volontaire ya ke noqu Monsieur Bacili. An to ken ko dandu ko digame noqo yere ngati gambana xoro mu filina me soxi. Xaga me futun digame ŋa, ay nkele samana ma xaga kor me famuna, ay le samana ko. Si, si. Mais xise be gara tin ke danga bo, volontariat ke, non, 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 c'est pas un bon système. C'est très simple, nanti nata, an plan ni manne. C'est toi, an ken kat manne kino sasa, ora ga sikite, parce que a su, voilà, faut que ala ba sudanga nanti, kota be ga hollenki, debu kuwo, kani kuwo, i ga fofo kon xaren gar ɲa ko. Sembe suga debu kudo kani ku, gambana kwa. Gambana kwa. Ken ŋa ser sugar foten kon xara ke fa kamana gari ɲa. Har deb gume ɲa gana taxan jonga yer lenki nanti. No, ku debe lay tele gambana xoro mu xadi warna gari ɲa, gari ɲa, garanti ɲa. Donc, keta, ay garna. Problème ni, ay garna. Problème ni mine keta. Debu kurini jongi gambana wa, o ɲa bane. Bon, duna xa gana jongi serbe lenki, a xura suda har kagume ɲa bane gan kan noxo. Il faut un peu de moyens pour na ngoliɲa. Pour na goliɲa poni ndeberi, na goliɲa ɲokkun xobolo mununda, na goliɲa ɲokkun ndeberi. An ke ndeberi senge ɲa, man ndeberi dor juray. A ndeberi ti xalisi. Xalisi ɲa. Gela gana ɲi keta, Gajaga, Alla ga no da tanga xirse wagi jaxito, kuɲin siri, wagi Abdoulaye jaxito, kuɲin siri ma Gajaga taxe ŋa nan durxoto, a ga muɲe kebe do sebre kebe kamma, walla ɲagana da wido sa, anan continue kundu. Serenga tongun kam makkan fofo. Mais ana Qur'an dan xanga tongun kamma hakkati kebe yimi mede. Kenga xati an soron xaga garongo bo murni jofa. Makkun kinga daga nga junga. Inan continue ke volontariat kam. Kembre ken keta volontariat ke be Gajagan konger joppa sasa. C'est l'une des solutions pour na debu ku sigindi, na Gajaga maintenir, na kani ku sigindi, na gambana ku yimme sigindi dans l'avenir. Imagine gambana ku lenki banque gana ɲi xama Mali. Bon, gambana re me go giri xo professeur Djibril Jaramo. Ay mulini telen kangun. Ari kat gambana ko ati bo xadi ncumundi 10 millions mulini telen kangun. Xan kinne yata, bon, Djibi, ouais, y a pas de problème. On a contrat signé dan na xanga, bon, xaso su, tinu, an na fo ne kino, mo xalisi ngantimi. Xan kende ban dor juray. Ay, dor juray. Bon, gel xirse be gana ti keta, non, mais volontariat. Volontaire ya ke xa maxa sigindi. Ke be ga ta xa da ŋa ma ɲa de. Ke ɲi me a legar rin kat xay. An do wala xa do de gumu ku legar moxo be. Yo, yo, yo. De gumu kun kam moxo len. An ga tuni jiwure ay ga golen da me jiwure. Pour xa ga taxu. Yo, yo. Xirse su ga na ta xa da volontaire ya xa da la ke soxo. Xa maxa xar kefen kinana kefen mi. Ay me a legar rin kat xay. Nan ta bula xa so son xawna man me baga. Ni kersi mona ɲa xa so so ay ke. Parce que an famuno a nanti kota irini. Debugumu ɲangi liga rin kat gambana xuro mu nanti bo hôpital ke, wa tra, on xawna tra wolle fonto maxa xado sumundi. Xatal ke, xatal sanye ɲa xorona ke. Ay. An xalisi ɲa kinei. Xadum min xadi hakkile nan daga dome folmane. I ga te Amérique, Amérique. Mani. Moyen ke. C'est le moyen. C'est le moyen financier. Mani. C'est le moyen financier. C'est le moyen. Japon, mani. C'est le moyen. Jama ga taxu noxu su. Fi fan fan fana be xagan xawana debari. Na hadamar mu ŋaqilun tinton me. I haqilun ŋana tinto me. Xan.